Berarti memang bak awaknyan nyan hana dawa. Cuma di geutanyoe bansa uroe nyoe, lah geumusyawarah kiban. Ha? Ateueh nan berarti nanggroe Aceh nyang kana di pihak nyang keulhèe. Masa Abu Beureu'é di dalam nanggroe jeda kemanusiaan, seb gét jinoe ka u luwa nanggroe. Kana pihak keulhèe. Abu Beureu'é jih lanya dalam nanggroe. Watèe ka berarti tanyoe kana berarti dalam nanggroe. Kana ureueng, di luwa nanggroe kana ureueng, nyan nanggroe ka kong. Nyan nanggroe kana berarti kong. Nyan berdasarkan tu, 25 droe teuntara penyerta prang hana ikira lé keulompok separatis nyan bak donya. Dan lôn jaweueb pih lagèe nyan berarti Mualem. Lôn jaweueb berarti bak kepolisian Malaysia nyan, polisi nyang tertinggi Bukit Aman lagèe nyan. Nyan bah bak kaitannya. Awak droe umpama jih nyan keulompok separatis ilegal, beutôi? Nah, kamoe berarti 25 droe na teuntara nanggroe, jadi nyang ka sah meureubot keumeurdekaan. Nah, adat, kebudayaan na, bahasa na, bandera na, dumpu na. Jadi, kon keulompok separatis. Nah, meunyoe sungguhnya tanyoe keulompok separatis, awai kon berarti nyan ka hai tem lah. Hai tem peduli ka. Cuma alhamdulillah. Berarti karena tanyoe nanggroe kong na asal, berarti nyan peduli lé donya. Cuma hai peduli lé Malaysia boleh. Di geutanyoe berarti masa Raja Abdullah Iskandar Muda berarti raja ke-16. Watèe kehancuran berarti meusi Portugis kiban. Raja Malaysia geupuwoe keunoe, Portugis geuprang, nanggroe nyan geupeugöt raja geupuwoe. Keumudian dasar raja geupuwoe balek. Bangunan nanggroe nyan geubangun. Nyan ban lagèe raja geutanyoe. Sehingga göt. Nyang keujeuet hubungan tanyoe ngon Malaysia, nyoe lagèe nyan. Payah ibis bak politik. Nyan dasar. Dan kudu, kudu. Kudu. Nyan dasar. Dan kudu, kudu. Jadi, perjanjian ngon Inggris. Hanya kah ada company? Perjanjian ngon Inggris, Mualem. Ngon Inggris nyan na prang dasar. Prang di Inggris, ngon Inggris di laut. Kapai Inggris nam jih na sidroe geudrop. Sehingga berarti peugöt na saboh surat hitam putéh ngon Raja Aceh, kapan mantong nanggroe Aceh nyoe berarti siap ibantu lé kerajaan Inggris. Meunan cit di Malaysia nyan na surat hitam putéh bak ureueng Aceh. Kapan mantong nanggroe Aceh payah ibantu di Malaysia nyan. Tapi alhamdulillah na ibantu. Kon hana. Na ibantu Mualem. Itu kiban berarti teukampung ureueng tanyoe idéh. Nah, bah, kana imat. Dan teuh fakta nanggroe nyan, 60 ribèe droe askar Aceh Merdeka meusi Portugis dan syahid nanggroe Malaysia. Na teuntara. Dum nan lé lah teuntara nanggroe watèe nyan jeuet geukirém 60 ribèe droe u luwa. Banai. Tapi alhamdulillah, nanggroe Aceh bak uroe nyoe tanyoe martabat. Nanggroe Aceh harus deungon peraturan.